Aytma, aysetma, azul akk, kunwi, kunemti, ssarameɣ tgerrzem akkelli, ssarameɣ ɣer lebɣi-nwen akk tettilim d irgazen d tilawin, yal yiwen s yisem-is, yal yiwet s yisem-is, ssarameɣ ɣer lebɣi-nwen akk tettilim, ad tgerrzem akkelli, ur tesɛam d acu i ken-ixuṣṣen, imi ssmana-agi akk iɛeddan, ussan-agi akk iɛeddan, teṛwam akk rriwayat akkelli, wa yenna-d ta, acu ara ken-ixaṣṣen? Siwa ma yella wara d-iskadben deg-wen ad d-yini xuṣṣeɣ, ma yella f ayen akk walaɣ, ayen akk sliɣ akkelli, ma nniɣ-awen mačči di lexṣaṣ ay tellam, mačči di lexṣaṣ ay tellam. Teṛwam timucuha, teṛwam rriwayat, ḥekku-d wadi, tadi, wadi yenna-d akka, wadi iṣubb-itt, wadi yessuli-tt, wadi izad-as wawal, wadi ineqs-as wawal, yal yiwen, mačči yiwet tmacahut. Waw, waw, waw. Yerna ɣriɣ-d ula d yiwen ukumantir belli il y a un harceleur avéré, hein, sadique, mais vraiment, il fait partie de mes modérateurs. Acu, c'est un harceleur avéré, sadique, connu, hein, reconnu à l'échelle nationale et mondiale, belli il fait partie des modérateurs d'Agawa. Tagi d yiwet. Acu ara d-iniɣ ɣef wayagi, alors, wagi yeẓran neɣ tagi yeẓran, sɛiɣ amodérateur, c'est un harceleur sadique, avéré, ali-d. Ad ldiɣ lgaz ar deqqal, ali-d. Sers-as-d sseɛd-is deg iciwi-s. Akka i qqaren s teqbaylit. Tura ma yella win yeẓran sɛiɣ un modérateur, c'est un harceleur sadique avéré, connu, reconnu à l'échelle mondiale, ali-d. S kra n wayen tesɛiḍ fell-as, smar-it-id, ad m-fkeɣ nnuba neɣ ad ak-fkeɣ nnuba, ulac ugur, tu dénonces. Tagi d yiwet. Tis tnayen, irgazen-agi akked tilawin-agi kulli ay smicciriwen akk di ssiridat, sur les réseaux sociaux, belli yettwakkes sser fell-asen, ttwaḍelmen, ttwaḥeqren, i yeḍran, i sen-yeḍran, i sen-yeḍran, i sen-yeḍran. Akken akk tellam di tmura-agi akk yeddan akk ɣer zdat akkelli, anda akk tzedɣem akkelli? Ahat 1 kilomètre. 1 ukilomètre, atan poste de police, tettɛeddiḍ ṣṣbeḥ meddi fell-as. Les postes de police, wa yeqqar i wa aẓ akkin, anda akken tzedɣeḍ akkenni, tettɛeddiḍ ṣṣbeḥ meddi fell-asen. Les commissariats, ṣṣbeḥ meddi fell-asen. Acimi ur tneffleḍ ara ɣer daxel, ad sen-tiniḍ, ad tesmicrew dinna, ad terreɛreɛ dinna? Acimi ɣer les réseaux sociaux, acimi ɣer les guests, acimi di les lives, acimi ur tezmirem ara i yiman-nwen? Teḥwaǧem, yeɛni teḥwaǧem wa wen-iṭṭfen afus. D irgazen d tilawin. Mlet-iyi tura ma yella teḥwaǧem, ma ad awen-iṭṭef yiwen afus, ad ken-yawi, d nekk ara iruḥen ad ken-awiɣ ɣer les postes de police, ad tdépozim plainte, ad txedmem des mains courantes, ha, déclencher dinna, ha. Neɣ d les réseaux sociaux, dɣa tesmicriḍ imeṭṭawen, tettwaḥeqreḍ, yettwakkes sser fell-am, fell-ak, tettewteḍ, tettwaɛegbeḍ. Mais anwa yeḥwaǧen timucuha-k? Anwa yeḥwaǧen timucuha-m? Ad ruɣ ɣef yixef-iw, ad ruɣ ɣef yiman-iw, ad ruɣ fell-ak, neɣ ad ruɣ fell-am. Alors, wigad-agi akk yesmicriwen akk di les réseaux sociaux, iwra-yawen Rebbi d 100 medden-agi akka ken-iselken. Iwra-yawen Rebbi ma ara d-tesmireḍ aḍellaɛ-nni-inem neɣ inek, ahat iwra-yak Rebbi d 100 medden-agi yellan dagi ḥeḍren dagi, ay akka inḥerwan deg-m neɣ inḥerwan deg-k. Ulac ameyyez. Ulac, yerna ma twaliḍ imdanen-nni, ziɣ sya ɣer dadi, si l'extrême ɣer tayeḍ, ulac talemmast, ulac tukerḍa uḍar ɣer deffir, maḍi maḍi. Donc, va chier ailleurs. Ruḥ ad tḍergeḍ anida nniḍen, ruḥ ad tesmicreḍ imeṭṭawen iman anida nniḍen, neɣ imeṭṭawen-ik anida nniḍen, neɣ d les réseaux sociaux, nekk ad ak-d-yawin izerfan-im, neɣ nekk ad ak-d-yawin izerfan-ik. Tettwaḥeqreḍ, yettwakkes sser fell-ak, tettwaregmeḍ. Aql-ikem-id di Fransa, neɣ aql-ik-id di Fransa, aql-ik-id di Kanada, neɣ aql-ikem-id di Kanada. Ruḥ ɣer poste de police, mačči ɣer live Ugawa, ad truḥ ad tesmicriweḍ dinna imeṭṭawen. Mačči ɣer ssridat, mačči di les réseaux sociaux, mačči di Facebook. Ay akka ara d-tawiḍ wa ak-d-ifken izerfan-ik. Tura winna neɣ tin akken ismicriwen imeṭṭawen di les réseaux sociaux, mel-iyi ma yella d 100 medden-agi iḥeḍren dagi, yellan dagi, i d-isellen i wagi ttmeslayeɣ, neɣ i d am-d-isellen, neɣ i d ak-d-yeslan, ay akka ad ak-d-yawin azref-inek. Acu, ad tt-imenǧa, nǧa ma tt-nǧa, smendeg isufa, smendeg isufa, smendeg isufa, lɛezza-nsen d asmendeg isufa. Ihi, wa tagi d yiwet, ad d-ldiɣ lkist ar deqqal. Apparemment, yettwabder belli parmi mes modérateurs, j'ai, sɛiɣ un harceleur dagi ɣur-i, Allah ibarek. Acu, ulac win i d-yulin ar ɣur-i ad yi-d-yini winna ixdem-iyi akka neɣ ixdem-iyi, ulac, d qal u qal kan. Yerna tura ad nexdem amgarad gar wurrif. Nekkini je pète des câbles. Nekkini je pète des câbles. Quand je pète un câble, ad ak-d-iniɣ ayen yellan ɣef ṭṭabla, ad ak-t-id-iniɣ. Acu syin akkin? Ulac. Dinna, tura ma yella izad wurrif, izad wawal, yella kra i d-yettwabedren, ini-d ad d-iniɣ. Acu syin akkin? Ulac. Wagi qqaren-as péter un câble, un coup de gueule, urrif. Ma yella d l'harcèlement, l'harcèlement d tamacahut nniḍen. L'harcèlement d yiwen ad ak-d-issawalen ɣer le numéro de téléphone-inek, c'est un numéro privé. Amdan-nni ula yiwwas ur t-tessineḍ, ula yiwwas ur t-id-temlaleḍ, ula yiwwas ur as-tefkiḍ numéro-inek, ad yefk azref iman-is ad ak-d-issawal. Wagi, zemreɣ ad t-neklasi, wagi zemreɣ ad truḥeḍ ad tcetkiḍ fell-as, ad t-id-tawiḍ. Ad ak-t-id-awin. Yella daɣen yiwen ad ak-d-issawal, ad ak-d-ittceggiɛ les messages, ad d-ittceggiɛ les messages i warraw-ik, i tmeṭṭut-ik, i baba-k, i yemma-k. Daɣen i wagi qqaren-as c'est de l'harcèlement. Tzemreḍ ad truḥeḍ ad tcetkiḍ fell-as. Ma yella d urrif, d awal n wurrif, péter un câble, un coup de gueule. Kif akka truḥeḍ ɣer poste de police, ad ak-in Rebbi abqawad. Stufa n leḥbas ččuren, surpeuplés, les dossiers hnan deg uxxam n ccṛeɛ, ɣef tiytiwin n lemwas, ɣef tiytiwin n lbarud, ɣef nnger imesnger, hnan les dossiers setfen, setf ma tsetfeḍ, yuɣal ur d agwayet n ttawin ara. Ad d-isseɣli yiwen uglan-ik, ulac wara t-yawin, acimi les prisons, elles sont surpeuplées. La plupart des gens akk teddun akk s les sursis, akk ttwalasen akk lḥebs, hnan akk di berra, acimi les dossiers arma d dagi, axxam n ccṛeɛ yeččur les dossiers, leḥbas ččuren. Alors, truḥeḍ pour un coup de gueule sur Facebook, truḥeḍ, ɛni tenwam les juges akk les procureurs-agi dagi sɛan d ccɣel, d timucuha-nwen, d timucuha n Facebook-nwen, akk d timucuha n TikTok-nwen. Donc, tin yeẓran iman-is, neɣ win yeẓran iman-is, yettwaḥqer, hein, il se fait harceler, hein, au sens propre du terme. Poste de police, il est à moins d'1 kilomètre de chez toi. Tagi, wagi d tazwara. Anda akken ara nruḥ tura, nruḥ ar dagi. Lehdur cban di tzizwa, sɛan tammemt tisuqas, tikwal tettzad-asen lbenna, tikwal ɣelben lemwas. A ṭṭir ɛjel ferfer, awi lexbar i imawlan, i leḥbab anida ma llan, ur ttaysen ma rujan, d tamedyazt d wawal i d-yusan. Azul unebdu, necraḥ ad zhu, d lehna d lxir i wen-nettbuddu. Awal-nneɣ ɣer lxir ad yefru, ad t-id-nini ur nettkukru. Tarzeft-nneɣ d asefru, llufan ad t-issedhu, amuḍin ad yeḥlu, yes ul ad yesgunfu, lxaṭer ad yesteɛfu, lewhi ad yesɛu. Nessaram ad yelhu, ad wen-yehwu, ad yiẓid am uɣeddu n leḥlu. I kunemti, kunwi i ɣ-d-yettwalin, anida ma tellam, atan di lxaṭer-nwen, ad awen-t-nehdu. Mani, tuklaleḍ, teččureḍ d sser, tuklaleḍ ad as-d-talseḍ, mačči yiwet tikkelt, mačči sin ad as-d-talseḍ, imi teččureḍ d sser. Teččureḍ d sser, teččureḍ d sser. Wawal i d-yusan. Ala si tazwara. Tzad-asen lbenna, tikwal ɣelben lemwas. A ṭṭir ɛjel ferfer, awi lexbar i imawlan, i leḥbab anida ma llan, ur ttaysen ma rujan. D tamedyazt d wawal i d-yusan. Azul unebdu, necraḥ ad zhu, d lehna d lxir i wen-nettbuddu. Awal-nneɣ ɣer lxir ad yefru, ad t-id-nini ur nettkukru. Ini-d. Tarzeft-nneɣ d asefru. Llufan ad t-issedhu, amuḍin ad yeḥlu, yes ul ad yesgunfu, lxaṭer ad yesteɛfu, lewhi ad yesɛu. Nessaram ad yelhu, ad wen-yehwu, ad yiẓid am uɣeddu n leḥlu. I kunemti, kunwi i ɣ-d-yettwalin, anida ma tellam, atan di lxaṭer-nwen, ad awen-t-nehdu s waṭas n lɛezz d lḥerma. Ar sreḥbeɣ sin. Nekk ma nniɣ-am, ferḥeɣ yis-m, ferḥeɣ yis-m ayen din, ayen din, imi teččur d sser. Imi teččur d sser, yerna d imserser, yerna d taqbaylit d wawal, d taqbaylit d wawal. Tagi ad tt-id-tmagreḍ deg ubrid akkagi, neɣ ad tt-twaliḍ ɣer tilivizyu, neɣ ad as-tesleḍ ɣer ṛṛadyu, ad tettmeslay. Acu ara txemmeḍ, acu ara d-temmektiḍ? Ad d-temmektiḍ weltma-k, ad d-temmektiḍ yemma-k, ad d-temmektiḍ iman-ik. Ad d-temmektiḍ ayla-k, ad twaliḍ ayla-k. Yerna wali kan akken teččur d sser, amek tessen ad tmeslay. Wa d aɛeqqa n sser. Ul unebdu, necraḥ, d tamedyazt d wawal. Acu kan ay d tmenasin, bdant les menaces, alors ad ssutreɣ deg-wen, ma tzemrem ad aɣ-tefkem cwiṭ n wafud, ad aɣ-tessalim cwiṭ srid-agi, i wakken ad tḥadrem, d kunwi ad t-iḥadren, ad tḥadrem ɣef teqcict-agi, ɣef teqbaylit-agi, ɣef weltma-twen, ɣef yemma-twen, ɣef yiman-nwen. Sel i yimeslayen i zedganen ibaḥanen, i tettmeslay teqbaylit, i yetturebban s teqbaylit. Sel. Sel. I d-yusan. Azul unebdu. Azul. Necraḥ ad zhu. Azul, azul. Lehna d lxir i wen-nettbuddu. Teččur d sser. Awal-nneɣ ɣer lxir ad yefru, ad t-id-nini. Teččur d sser. Ur nettkukru. Tarzeft-nneɣ d asefru. Llufan ad t-issedhu, amuḍin ad yeḥlu, yes ul ad yesgunfu, lxaṭer ad yesteɛfu, lewhi ad yesɛu. Nessaram ad yelhu, ad wen-yehwu, ad yiẓid am uɣeddu n leḥlu. Ẓid, ẓid am uɣeddu n leḥlu. Ma nniɣ-am, imi seg iles-im, seg imi-m ay d-iteffeɣ, atan sellen imeẓẓuɣen, ma nniɣ-am. D aẓidan, d aẓidan. Rnu. Lewhi ad yesɛu. Nessaram ad yelhu, ad wen-yehwu, ad yiẓid am uɣeddu n leḥlu. Ẓid. I kunemti, kunwi i ɣ-d-yettwalin, anida ma tellam, atan di lxaṭer-nwen, ad awen-t-nehdu s waṭas n lɛezz d lḥerma. D tamelḥant. Ad sreḥbeɣ s inebgawen-nneɣ i d-yellan ass-a yid-neɣ, imedyazen-nneɣ, ad iniɣ azul lɛeslama i Ḥsen Maric, umedyaz-nneɣ yellan aṭas aya di tazwara umecwar n tmedyazt d wawal. Tadwilt-ines tsemma-yas Tamedyazt d wawal. Tamedyazt d wawal. Ferḥeɣ yis-m, ferḥeɣ ayen din yis-m. Acu txeddem ar ccarika lwaṭaniya lǧazairiya uɣur txeddem? Ay! Anida txeddem? Ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya. Acimi aḥ, acimi ay, acimi oh, acimi? Axaṭer siwa nettat i ixeddmen ar ccarika lwaṭaniya lǧazairiya, ma yella d kunwi akk ar ccarika akk lalmaniya lqabailiya akk i txeddmem. Siwa nettat, siwa nettat fi yella llum, imi txeddem ar ccarika lwaṭaniya lǧazairiya. Ma yella d kunwi akked kunnemti, kunwi akked kunnemti ar carikat lqabailiya lwaṭaniya i txeddmem. Kunwi ar carikat lingliziya, lfiransiya, lalmaniya, ljapuniya, ccinwiya, uɣur i txeddmem. Ma yella d tagi, ma yella d tagi, xas akka teččur d sser, d taqbaylit i tettmeslay, iban kan akka d taqbaylit i tt-irebban, s wacu tetturebba. Acu fell-as llum? Txeddem ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya. Ilaq ad iṭṭuqet fell-as wawal, ilaq ad tt-necmet, ilaq ad tt-necmet. Acimi? Axaṭer nekni ar ccarikat lqabailiya lwaṭaniya i nxeddem, siwa nettat i ixeddmen ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya. Acu? Aha, ar ad ɣlint tuyat-iw. Ar axir nettat ixeddmen ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya. Iqeddcen akka tqeddec, wala kečč, wala kemm ixeddmen ar Sonatrach neɣ ar isem-is tinna, isem-is tmaẓẓagt-nni. Ur d-tewwiḍ, ur terriḍ, ulac s wayen i d ak-wwin, ha? Ma yella d tabaḥant-agi i ixeddmen ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya. Selsan. Necraḥ ad zhu. Amek? Ɣelben lemwas. A ṭṭir ɛjel ferfer, awi lexbar i imawlan, i leḥbab anida ma llan, ur ttaysen ma rujan. Ttayes ara. D wawal i d-yusan. Azul unebdu, necraḥ ad zhu. D lehna d lxir i wen-nettbuddu. Awal-nneɣ ɣer lxir ad yefru, ad t-id-nini. Ɣer dinna kan a yelli. Ar dinna kan i nessawal, ar lxir kan ad tefru fell-aneɣ, ad d-tifrir teqbaylit-nneɣ. Am akka tqeddceḍ akkagi fell-as kemmini, ay akken yebɣu yili ad tqeddceḍ, d isem-im ara d-yeqqimen deg umezruy, ay akken yebɣu yili. Ay akken yebɣu yili, Nnabawi Ccarif, tidwilin ɣef Nnabawi, ɣef lmawlud Nnabawi, Mulud ya Mulud, Mulud ya Mulud, ccah ay agawa, ad temmteḍ ay agawa, ccah ay agawa, Mulud ya Mulud, Mulud ya Mulud. Akka i s-yenna docteur winna Buɛlam Ǧuhri, le professeur docteur Buɛlam Ǧuhri, isseɣray di tesdawit n Bgayet, yenna-yas, Mulud ya Mulud, Mulud ya, ccah ay agawa, Masin-nsen, ccah ay agawa, Masin-nsen. Ihi, a weltma ɛzizen, d isem-im ara d-yeqqimen deg umezruy belli txeddmeḍ ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya, acu tezwar taqbaylit-im, tefkiḍ-as udem i teqbaylit-im, tcebbḥeḍ taqbaylit-im, yerna yecbeḥ wudem-im, cebḥen imeslayen-im, tecbeḥ twacult i kem-id-yefkan, tecbeḥ twacult ansi i d-tufrareḍ. Mačči d yiwet. Ama d axxam ansi d-tufrareḍ, d axxam, d axxam, d axxam s wazal-is, d ismawen s wazal-nsen, udem-im yecbeḥ aṭas, aṭas, d taqbaylit, d m timmi yeɣman, imeslayen-im d iẓidanen, ẓidit, am uɣeddu n leḥlu. Acḥal n yergazen akked tilawin ay tifeḍ i ixeddmen ɣer ccarikat lwaṭaniya lqabailiya? Kemmini ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya i txeddmeḍ, acu ad tezzewreḍ ayla-m, tezzewreḍ sser n teqbaylit-im, tezzewreḍ ccbaḥa n teqbaylit-im, ad tezzewreḍ amezruy n teqbaylit-im, ad tezzewreḍ timucuha n teqbaylit-im, ay akken yebɣu yili yettwaksam. Axaṭer limer, nekk fehmeɣ, limer ur d am-yettwakkes ara cwiṭ i yellan, i yellan, i yellan, i yellan, ara t-id-tefkeḍ i teqbaylit, ara tazzleḍ, ara kem-teccef tidi ɣef teqbaylit, d ur iban ara. D ur iban, nni qqaren-as teqbaylit, yettban usigna s tekkat. Yettban usigna s tekkat. Kemmini, limer ɣer yiman-im ay telliḍ, limer ur d am-yettwakkes ara, geddac, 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 acu akk ara tefkeḍ akk i teqbaylit, acu akk ara tazzleḍ ɣef ddemma n teqbaylit-im, ha? Acu, cfu-yas kan, Anisa, acḥal n yergazen akked tilawin ay tezwareḍ, ay tifeḍ. Kemm i ixeddmen ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya, xas ulamma nitni xeddmen ɣer ccarikat lwaṭaniya lqabailiya. Ihi, ay atma tfehmem akk lli, tfehmem-d akk tiɣri-w. Tura, taqcict yecban tagi, s wazal-is, s tanzarin-is, s imawlan-is, s twacult-is, ad d-iruḥ yiwen ur nesɛi ara azal maḍi maḍi, li ma yeswac ɛcur ḥdid. Li ma yeswac ɛcur ḥdid, nni qqaren di cceɛbi, mačči feḍḍa, ḥdid. D acu ara s-yexdem? Anwa-t? Win akken yesmeslayen, ur yesteqquten awal, win akken akk, ur teẓrim ara anwa-t? Twalam anta i d taqcict? Twalam d acu i d taqcict? Attan. D tameṭṭut d wawal, tameṭṭut d wawal, d taqbaylit. Elle me représente. Akken yebɣu yili, yettwakkes-as acu? Nekk i yellan d aqbayli, d lferḥ kan i ferḥeɣ yis, i ferḥeɣ s leqdic-is, imi aṭas n yergazen at cclaɣem ay tif s leqdic-ines. Ad d-iruḥ lli ma yeswac Ɛacur Ḥdid, ad tt-id-yecmet akkagi, yerna d netta. Wagi lli ma yeswac Ɛacur Ḥdid, ara yefken, ara iṛebbin imdanen, ara isemmin i yimdanen des voyous, ara isemmin. C'est qui le voyou? C'est qui le voyou? D agawa i ixeddmen akkagi? Ma yella d agawa n atmas-nsen i ixeddmen akkagi, ad d-yerr udem n tmeṭṭut, ur tesɛiḍ d acu i d as-texdem, ad tt-id-yecmet akkagi. Win akkenni ur neswa ara taɛcurt-nni i qqaren, ula buzzal, ula buzzal iṣeddden. Axaṭer di cceɛbi qqaren-as lli ma yeswac Ɛacur feḍḍa. Wagi ma yeswac Ɛacur ḥdid, mṣedded. Ahat aṭas ur neẓri ara anwa-t. Ad iruḥ yiwen am wagi tura, ad k-yecmet, voilà. Akka, ccah yehwa-yas, ccah yehwa-yas, akka i d as-yehwa. Xdem-as capture d'écran, iḥreq dinna. Xdem-as capture d'écran dinna, ur txaṣṣ ara. Tura d wa, d yiwen yecban wa, ara d-iruḥen ad yexdem taweṣṣaft i yelli-s n urgaz, i yelli-s n tmeṭṭut, i tmeṭṭut, ad tt-id-yecmet, ad d-yerr udem-is, yerna ad tt-id-yecmet s wawal yecban wagi. Anwa-k? Tu es qui, a ddin Rebbi? I tura ayen akken akk tettmeslay, petit voyou, tu sais quoi? Rǧu ad cfun fell-ak, rǧu. At. Entre un petit voyou et un plus grand prétentieux, ad lebḥer-nni yegzem Musa ɣef sin. Un prétentieux, atan deg yira deg unyir-ik d acu-t? Atan wacu yellan. I tura amek? Anwa i d ccmata? Anwa i d ḥram? Anwa i d mmi-s n leḥram? Yerna testeɛrfeḍ belli mmi-s n leḥram, d aggu-agi d-tewwi yemma-k. Baba-k meskin ur yeẓri, ur yeɛlim. Ayen wa d netta, tenniḍ-d, acu kečč tenniḍ-d mačči d netta, d aggu-agi d-tewwi, devant tout le monde, zdat Rebbi d bnadem, i testeɛrfeḍ belli d aggu-agi d-tewwi yemma-k, atan les vidéos, elles circulent, comme témoignage, بالصوت والصورة. Tura, ṭṭḥaḥna-nni akk i d-as-igan, i s-itgen afud i weɣyul yecban wagi, i mmi-s n leḥram yecban wagi, uxabit yecban wagi. Mlet-iyi d acu-t lexdayem-agi. Siwelt-as, init-as d acu-t wayagi. C'est quoi ça? Truḥeḍ ar yelli-s n urgaz, ar yelli-s n tmeṭṭut, ar yelli-s n laṣel, ar tmeṭṭut, ar teqbaylit, izewren taqbaylit-is, axaṭer tagi texḍa i qaluqal. Anissa Mhenni ur tesɛi ara des faux profils di TikTok, neɣ des faux profils di Facebook, neɣ testufa i tmenqas, i txidas, i tmurdas, i tmesxir. Non. Anissa Mhenni ur testufa ara. Ur telli ara si tigad-nni ixeddmen des faux profils, ad sqaqalt dinna ɣef yemdanen. Non. Anissa Mhenni tqeddec ɣef wayla-s, tezwar taqbaylit-is, tezwar ayen yellan, xas yettwakkes-as. Axaṭer limer ur d as-yettwakkes ara, ayagi texdem seg wasmi i d-tennulfa, seg wasmi ay tqeddec, ahat limer ur d as-yettwakkes ara, limer ɣer yiman-is ay tella, ad texdem ahat tlata neɣ rebɛa iberdan n wayagi texdem. Seg wasmi tebda leqdic ar ass-agi. Asmi i d as-yettwakkes, yettwaḥettem. Txeddem ccarika lwaṭaniya lǧazairiya, teẓram acu yettwaḥettmen, imi kunwi tesɛiḍ acu yettwaḥettmen fell-awen, imi ɣer ccarikat lqabailiya lwaṭaniya i txeddmem. Teẓram, imgarad, mačči kif kif ma txeddmeḍ ɣer ccarika lwaṭaniya lqabailiya, acu k-ixaṣṣen, acu k-ixuṣṣen, neɣ acu f-i tesḥassfeḍ? Ulac. Ma yella d nettat, nettat txeddem ɣer ccarika lwaṭaniya lǧazairiya, elle fait avec, ha. Acu, elle fait avec, d'accord, txeddem ayenni, acu, tezwar ayen tezwar, acu tezwar? Tezwar taqbaylit-is. Tezwar ccbaḥa-s n teqbaylit. Yezwar yisem-is. Axaṭer isem imawlan-is yezwar-itt, ma yehwa-yawen ɣer s-iseɣ. Isem imawlan-is, la famille Mhenni, yezwar yisem-nsen ɣer s-iseɣ. Mačči s asekkak i yezwar i d-yettwabdar yisem-nsen, isem-nsen, les Mhenni, yettwabdar-d yisem-nsen deg yiseɣ. Donc, ad d-iruḥ yiwen, li ma yeswac Ɛacur Ḥdid, ad ixdem la morale, ad yettṛebbi, ad yuɣal c'est un justicier, le juge, un juge des TikTok. Amek i s-tenna temɣart-nni? Amek i s-tenna temɣart-nni, mi s-yenna efk-iyi lefrak, tenna-yas ulac, yuɣal yenna-yas rnu efk-iyi selsla-nni-inem ihi, ad nafeḍ. Tenna-yas. Donc, ma yella wiyaḍ c'est des petits voyous, axabit. Axabit ameqqran, le plus grand prénicieux de toute l'histoire d'Algérie, ddin Ṛebbi. Acu, ṭṭḥaḥna-nni akk i yettalin ar ɣur-s, sṭuqquten awal akked-s, mlet-iyi d acu-ken, anwa-ken kunwi, a ddin Ṛebbi. Yerna gar imeddukal-ik, ma yehwa-yak imeddukal-ik ur d ak-sxaṣen ara. Rju kan ad nsel i imeddukal-ik acu, axaṭer tesɣerseḍ-d ddunit ɣef yigenwan, isem-is ɣef ugawa, agawa. Sel kan i umeddakel-ik, dans ton live, sel kan acu yettmeslay. Rju ad k-d-rreɣ ṣṣut ad tesleḍ. Rju kan, ṣebret kan dqiqa. Amek, amek? Ah, wigi d imeddukal-ik, ah? Imeddukal-ik i ireggmen tilawin di srid-inek, s imawlan-nsent, s ibabaten-nsent, s iṛebbiten-nsent. Ɛli, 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 acu, tusa-k-id, neɣ acu? Ah? Tura, ṭṭḥaḥna-nni akk i yettalin akk ar ɣur-s, soi-disant anwa-ten d iqbayliyen, acu ttalin-d, ttaken-ak-d afud. I tura, d acu-t wayagi? Anwa-t wagi i ixedmen akkagi di TikTok neɣ di Facebook, anwa? Qui a fait ça? Wi ixedmen ayagi, wi icemmaten yessi-s medden, tilawin n yergazen, wi t-icemmaten? Anwa? D win akkenni ur nesɛi ara azal n wuzzal iṣeddden maḍi maḍi. Acu ad as-txedmeḍ i wuzzal iṣeddden? Xas ulamma ad teqlibeḍ ameggur, ad teḥwaǧeḍ ameggur n wuzzal, ma yella d ameggur n wuzzal iṣeddden ay tufiḍ, ad teẓreḍ acu ad as-txedmeḍ. Ad yetteftutus gar ifassen-ik, neɣ acu ad txedmeḍ yis? Tura kunwi, aṭas akked ṭṭḥaḥna yakulli i yemmeslayen, i yesṭuqqten awal, yerna ulin ar ɣur-s ad sṭuqqten awal, seg i d-ttalin ar ɣer-neɣ nekni, qqaren-aɣ-d, iqqar-iyi-d a gma agawa, gma-s agawa, yettruḥu ar mmi-s n leḥram, yeqqar-as daɣen i mmi-s n leḥram, yeqqar-as a gma, yerna yesṭuqqut awal akked-s. Win-nni, wagi akk i d-isqucḍen, akk i d-izedmen, akk i d-izedmen, akk i d-ḥmed, akk i, ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif, ya Laṭif. Ameṭbuɛin. Wigi, urad, urad, urad zeddiget, urad uɣan, ma ad d-ɛeddiḍ, celui-là fifiḥ. Ma akken, Ma k-iweccem la ififiḥ, ad d-tɛeddiḍ si la ififiḥ, acu ad d-iqqimen deg-k? Laqen-ak qeddac iseggasen i wakken ad d-tuɣaleḍ d aqbayli, ad tettixreḍ la ififiḥ. Tecnid, neɣ tejnid, neɣ amek akken i s-yenna, Lmeɣrib Lɛarabi Lkabir. Acu wagi akk i d-yufraren akk sin, akk i d-yesqucḍen akk sin, i d-izedmen akk sin, ansa akken akk i d-izdem Ḥusin Ayt Ḥmed, tettakem-aɣ axeṣṣar, tettakem-aɣ axeṣṣar. Zid asawen, méfiance, méfiance, méfiance. Ma ẓreɣ kan FFR, qqim kan dinna, qqim kan, sṭuqqut ara awal, sṭuqqut ara awal, ruḥ ad tcucfeḍ. Ruḥ ṭegger iman-ik yal ṣṣbeḥ pendant 20 jours, 20 wussan, ad tṭeggireḍ iman-ik s abaraj-nni, Taxuxt. Syin ad batiziḍ 20 iberdan dinna, syin ruḥ ad tmeslayeḍ taqbaylit. Donc mazal deg-k ccwami akk-nni n ṭṭbeɛ akk-nni la FFR, tixer-iyi-d, beɛd-iyi, beɛd-iyi. Donc, anwa icmaten yessi-s n medden? Anwa icmaten tiqbayliyin? Anwa, anwa? Amek ad k-yefk wul-ik tura ad tmeslayeḍ, teṭṭuqteḍ awal mebla ddin n Ṛebbi, u ddin n Ṛebbi. Ar limer d nekk. Ata dagi le poste de police à 300 mètres à ssiɛqa. Ad asen-awiɣ ayagi, c'est quoi ça? Ad asen-iniɣ sfehmet-id d acu-t wayagi. Est-ce que on est dans un pays de justice? Neɣ di Tombouctou, neɣ ur ẓriɣ anida nella. Ad iyi-d-inin, non, vous êtes monsieur, vous êtes en France. Ad asen-iniɣ, donc je suis en France, donc je suis dans un pays de droit. Ad iyi-d-inin oui. Ad asen-iniɣ ihi wagi d acu-t, c'est quoi ça? Ad iyi-d-inin c'est qui, ad asen-iniɣ la personne qui a publié ça, hein, il vit en France, il vit sous la loi française. Acu ur ttruḥuɣ ara weḥd-i. Ur ttruḥuɣ ara weḥd-i. Ad ruḥeɣ avec un avocat. Mačči nekk ara yesṭuqqten awal dinna. D l'avocat-inu qui va gaspiller sa salive. Il est payé pour. Ccmata ad yeqqim d ccmata, ilul-d d ccmata, ad yeqqim d ccmata, ad yemmet d ccmata. Donc, Lewnis Ɛkir, tluleḍ d ccmata, aql-ik ad tettidireḍ am ccmata, ad temmteḍ d ccmata. Kečč ixedmen ayagi. Kečč ixedmen ayagi. Acu, iwra-yak Rebbi ay tesbibbeḍ i nekkini belli nekk d tuyat-iw i yehrawen, ay tesbibbeḍ ayen i d ak-yehwan, mais ça va pas, non? Agawa d bu tissas, agawa d argaz, xir-ik. Agawa yettuɣal ara ɣer deffir, agawa yettkel ɣef yiman-is. Acimi? Axaṭer ẓriɣ aɛerqub-iw yeṣfa. Yerna nekk ur ggareɣ ara iman-iw di tigad-agi. Nekk xḍiɣ i tmesxir-agi, xḍiɣ i tkerkas yecban tigad-agi, xḍiɣ i twaksiwin yecban tigad-agi. I tura amek? Ccmata d ccmata, ma d argaz, winna d bab n trugza. Argaz d bab n trugza, ccmata d bab n tecmat. Ad truḥeḍ ad tegreḍ iman-ik, ad tewteḍ argaz, ad tebɣuḍ ad tɣeḍleḍ argaz, axaṭer ur as-tezmireḍ ara deg wannar-nni deg wayeg yella, ad truḥeḍ ad as-d-tekkeḍ ansi nniḍen, acimi? Axaṭer soi-disant, soi-disant, sɛiɣ lexdayem-agi nekkini, ssexdameɣ ayagi. Ssexdameɣ tacmat yecban tagi, ayen iqebḥen yecban tagi. Tura yemma-k-nni k-iṛebban, neɣ yessetma-k-nni fika tesmeḍrageḍ ussan-agi, yessetma ttwabdar, yerna ce n'est que de la propagande. S kra n wayen yettwabdren ɣef yiles-ik a mmi-s n leḥram, ce n'est que de la propagande. Ay ayen i d-yettwabdren, ah, atan bedren-iyi-d, ah, atan publien la photo-inu, ah, atan ttwabdrent-d yessetma. Or que c'est archi faux. Acu, imi d mmi-s n leḥram i temmɣen di kra yellan, yettarra-t d la propagande i wakken ad isellek aẓenṭiw-is, ad isellek aẓemmum-is. Ur tettxaṣṣeḍ ara. Acu, meḥciyet-lek. Meḥciyet-lek. Nekk d argaz. Iḍelli, ass-a, azekka. Ma yella d kečč d ccmata iḍelli, d ccmata ass-a, u d ccmata azekka, u ad temmteḍ d ccmata. Yerna, ma yella kra ad d-yettwabdren fell-ak, ad d-yettwabder yisem-ik, d ccmata, d ayagi ad d-yettwabdren. Mmi-s n leḥram. Ad d-yettwabder fell-ak, keččini d mmi-s n leḥram, akka yettwabder ass-a, akken yettwabder fell-ak iḍelli. I tura, anwa icmaten yessi-s n medden? Anwa icmaten tiqbaylitin? Anwa yetturebban? Anwa yetturebban, anwa ur netturebba ara? Ad truḥeḍ ad teddmeḍ amdan, ur tesɛiḍ acu i d ak-yexdem, yerna d taqcict, yerna d tameṭṭut, soi-disant, ur tesɛiḍ acu i d ak-texdem. Ni d'Adam ni d'Ève-nni i qqaren, ama si Adem, ama si Ḥewwa, ur k-tessin ara, ur tt-tessineḍ ara. Ad truḥeḍ d teɣziza, ad txedmeḍ ayagi, ad tcemteḍ ayagi, ad tcemteḍ de cette façon, s wakka. Tin akkenni anta-tt? Tin akkenni iqeddcen, tin akken izewren ayla-s, tezwer taqbaylit-is. Lehdur cban di tzizwa, sɛan tammemt tisuqas, tikwal tettzad-asen lbenna, tikwal ɣelben lemwas. A ṭṭir ɛjel ferfer, awi lexbar. Wali kan ar ccbaḥa, wali ɣer sser. Anida ma llan, ur ttaysen ma rujan. D tamedyazt d wawal. D tamedyazt d wawal. Azul unebdu. Azul i ccetwa unebdu i tefsut. D lxir i wen-nettbuddu. Awal-nneɣ ɣer lxir ad yefru, ad t-id-nini, ur nettkukru. Acu? Acu k-yewwin ar ɣur-s? Acu d ak-texdem? D acu i d ak-texdem yelli-s n medden? D acu d ak-texdem yelli-s n wergaz neɣ tameṭṭut n wergaz? D acu k-yewwin, yerna d tayemmat n warrac? Acu k-yewwin ar ɣur-s? Acu k-yewwin ar ɣur-s? A win ur netturebba ara, a win ur neswi ara, a win ur nesɛi ara azal n wuzzal iṣeddden. Ccmayet, ccmayet, ccmayet. Attan ihi tis snat, voilà, i wakken sya d asawen ay Iqbayliyen akked Teqbayliyin, ad teẓrem anwa i d wa, acu yettmeslay wa, amdan-nni, ma s-teslem i umdan ay yettmeslay, ma yella amdan-nni yezwar taqbaylit-is. Ay akken yebɣu yili, ay ayen yebɣu yili, f ayeg yettmeslay, ma yella deg imeslayen-is, iban belli d amdan, d aqbayli izewren taqbaylit-is. Iḥemmlen iman-is, ittzuxxun s wayla-s, iḥemmlen baba-s d yemma-s, iḥemmlen tawacult-is, iḥemmlen taddart-is, iḥemmlen adrar-is. Winna sel-as, ur ttagad ara, akken yebɣu yili, sel-as. Imi yezwar taqbaylit-is, yezwar iman-is, yezwar iman-is, yezwar ayla-s. Winna sel-as. Personne n'est parfait. Personne n'est parfait, i qqaren s trumit. Ulac win yecban zeddigen am tquddirt n waman kan akka yeṣfa am tquddirt n waman. Ala d imdanen i nella, nesɛa ttexmam, ttexmam-agi tikwal yettzad, tikwal yettanqas. Acu amdan i wakken ad as-sleɣ, ilaq ad afeɣ ɣur-s, yesɛa lsas, yettwatebbet, yezwar ayla-s, yezwar baba-s akked yemma-s, yezwar iman-is, yezwar ayla-s, yezwar adrar-ines. Syin akkin, syin akkin, tesɛiḍ allaɣ meyyez. Ma yella ad afeɣ yiwen, yerra-yi-d udem uxabit, yerra-yi-d udem uxabit ɣer tazwara. Acu qqimeɣ dinna, acu ara meslayeɣ d umdan, quoi, acu? Ma yili yiwen yefka-yak-d, ibeggen-ak-d anwa, ibeggen-ak-d ansi i d-yekka. Kečč izwaren taqbaylit-ik, izwaren ayla-k. Acimi ara truḥeḍ ad tmeslayeḍ akked uxabit, ad tesṭuqteḍ awal akked win akken i k-yeqqaren nekkini d axabit? Ibɣa ad fehmeɣ. Netta-nni axabit. Twalam wagi axabit-agi, amek i d as-xedmeɣ? Yesṭuqqet awal, yesṭuqqet awal, petit voyou, bla, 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 gawa, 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 ulac ugur. Acu, asmi ara k-id-mlaleɣ d ibeccan ara k-becceɣ, mačči d imeslay, mačči d awal ara meslayeɣ akked-k. Yerna yal tikkelt ara k-id-mlaleɣ, ẓer kan belli d ibeccan ara k-becceɣ, mačči d awal ara meslayeɣ akked-k. Acu, ad d-afeɣ imdanen, ad d-afeɣ imdanen i d-yettalin ar ɣer-neɣ, ad sṭuqqten awal akked-neɣ, syin akkin, ziɣ d gma-tsen, ziɣ ad sṭuqqten awal, ziɣ. Ttṛebbi, anwa-ken a ddin Ṛebbi, d acu-ken, vous êtes qui? Anwa-ken, anwa-ken imdanen-agi d-yettalin, ad d-taliḍ ar sagawa, as-tiniḍ azul, agawa, a gma, bla, bla, tesṭuqqteḍ awal, atan inna weltma, ay aferciḍ, a gma, agawa, a gma. Asin, truḥeḍ teqqareḍ anida nniḍen i wiyaḍ, a gma. Arraw n leḥram asen-teqqareḍ a gma, arraw n laṣel asen-teqqareḍ a gma. Oh! Ya, arraw n leḥram ad sen-teqqarem d atmaten-nwen, syin ad tettruḥum ar ɣer-neɣ s arraw n laṣel i yecban, ula d nekkni daɣen d gma-twen. Mais vous êtes qui? Tefkam azal i yiman-nwen, tettwalim udmawen-nwen ɣer lemri, teẓram acu i txeddmem. Ruḥ tura d-terreḍ isem n teqcict-a. A Lewnis Ɛekki, i limer d yiwen i d-yerran isem n weltma-k. Am akka d-terriḍ isem n teqcict ur d ak-nexdim, ur tt-tessineḍ ara, ur k-tessin ara. Terriḍ-d isem-is, terriḍ-d tawacult-is. I limer d weltma-k umi d-xedmen akka, ad tqebleḍ a Lewnis Ɛekkir neɣ ur tqebbleḍ ara? Limer d weltma-k a Lewnis Ɛekkir umi d-xedmen akkagi, ad d-rren, voilà, ad d-rren taweṣṣaft n teqcict akked uqcic, ad ten-tecmateḍ, ad d-terreḍ isem-nsen. Limer d weltma-k umi d-xedmen ayagi, ad as-d-rnun un titre am wagi, ad tqebleḍ a Lewnis Ɛekkir neɣ ur tqebbleḍ ara? Ur tqebbleḍ ara. Acimi txedmeḍ? Yella wi k-iḥerṣen, wi k-txedmeḍ, yella wi k-d-isersen ixef ujenwi ɣef yiri-k, yenna-yak ad txedmeḍ? Neɣ axaṭer d mmi-s n leḥram. Neɣ axaṭer d mmi-s n leḥram, bah oui, mmi-s n leḥram, acu akka i d-yasen si mmi-s n leḥram, acu akka i d-yerren, acu akka i d-yasen, d acu ad ak-d-yawi win i k-yerran udem n weḥram, d taweṣṣaft. D aqejjun i k-yecban, d mmi-s n leḥram i k-yecban, ara iṛebbin arraw n laṣel. Ur tezmireḍ ad tmeslayeḍ ɣef Muḥemmed. Aygawa yettmeslay ɣef Muḥemmed, yemma-k telsa lḥijab, yessetma-k lsant lḥijab, ad tenwuḍ d tisaɛudiyin. Ur tezmireḍ ara ad tmeslayeḍ akked weltma-k ɣef Muḥemmed. Meḥciyet-lek. Donc, ur tezmireḍ ara ugawa, donc truḥeḍ, ha? Truḥeḍ tasemmeḍreg, ad t-id-tedmeḍ-t-id, zeɛma ad tewteḍ s agawa. Donc, a mmi-s n leḥram, ha, le plus grand prétentieux de tous les temps, ccah, yehwa-yi agawa, yeṭṭummiṛ, nekkni ṭṭerrigeɣ fell-ak, ayen akken i d-nniɣ, ayen akken, 5 iseggasen-agi akk ar deffir, ayen akk i d-nniɣ. Izad neɣ yenqes, ccah, yehwa-yi, ccah, yehwa-yi. Les postes de police akked les commissariats, wa yeqqar i wa aẓakin di les quartiers parisiens neɣ de France, si tu veux. Agawa, ayen akken i d-nniɣ iḍelli, ccah, yehwa-yi. Ayen akken i d-nniɣ send iḍelli, ccah, yehwa-yi. Ayen akken i d-nniɣ aseggas ar deffir, 2 iseggasen, 3 iseggasen, 4 iseggasen, 5 iseggasen ɣer deffir, nniɣ-t-id iḍelli, wa t-id-iniɣ ass-a, wa t-id-iniɣ azekka, ccah, yehwa-yi. Acimi? Axaṭer nekk d mmi-s n laṣel. Nekk d taqbaylit i d-yurwen, d aqbayli i d-yesɛan. Ur ttarraɣ ara udem uḥerki di tweṣṣaft-iw, ur ttakkeɣ ara azal i uḥerki, ad d-rreɣ udem-is di lprofil-inu. Ccmayet. Yerna atan lexdayem-nwen, ccmayet. Atan lexdayem n warraw n leḥram. Acu dɣa d-yettwabdar tura? Lewnis Ɛekkir ixedmen ayagi, kečč ixedmen ayagi. Tura s kra n uqbayli akked teqbaylit izewren taqbaylit-is, d acu ara d-yini fell-ak? Kečč i iruḥen tcemteḍ taqcict ur d ak-nexdim, ur k-tessin ara, ur tt-tessineḍ ara. Ni d'Adam ni d'Ève. Ama si Adem, ama si Ḥwa, ur k-tessin ara, ur tt-tessineḍ ara. Truḥeḍ tcemteḍ s wayagi. Amek ara k-gen? Tenwiḍ d agawa kan i d ak-isma kečč mmi-s n leḥram. S kra tura n uqbayli akked teqbaylit izewren ayla-s, ad iẓer kan belli kečč d mmi-s n leḥram, kečč i ixedmen akkagi, kečč i iruḥen temmɣeḍ di teqcict, ur k-tessin, ur tt-tessineḍ, terriḍ-d udem-is, terniḍ-as-d ayagi. Limer mačči d tixidas, limer mačči d taḥraymit, limer mačči d teɣzizat, limer mačči d ddɣel i izedɣen ulawen-nwen, tili ur txeddmem ara akkagi. Tili a Lewnis Ɛekkir ur txeddmeḍ ara ayagi. Limer d ṣṣeḥ tettmeyyizeḍ, limer d ṣṣeḥ tetturebbaḍ, limer d ṣṣeḥ d ṣṣwab, d abrid, deg ubrid n ṣṣwab ay telliḍ, tili ur txeddmeḍ ara ayagi. Yerna ur tettaṭṭafeḍ ara si tmecṭaḥ, ur tettruḥuḍ ara ɣer tmecṭaḥ, ad tizmireḍ i yiman-ik, ad tiliḍ d argaz ara yizmiren i yiman-is. Acimi s teḥraymit, acimi s tkerkas, acimi s ddɣel, acimi s teɣzizat, acimi s teḥraymit? Axaṭer d kečč i d-yennan s yiles-ik, ur teẓriḍ ara ansi k-id-tewwi yemma-k. Atan tiririt ɣef usteqsi-agi-inu. D kečč i t-id-yennan, d iles-ik i t-id-yennan, belli ur teẓriḍ ara ansi k-id-tewwi yemma-k, baba-k ur yeẓri ara. Donc, akken yebɣu yili iṛebba-k baba-k, les gènes, l'ADN mačči s tinna, apparemment l'ADN-inek, apparemment 70% c'est Lyaman, 20% c'est Jérusalem, le reste, gènes bâtards, on sait pas d'où ça vient. Kečč i t-id-yennan s yiles-ik aussi, hein. Donc, d timital-ik i ixeddmen ayagi txedmeḍ ayagi, ccɣel-agi txedmeḍ akkagi, d arraw n leḥram i t-ixeddmen, cfu fell-as. Ma yella d imdanen, d irgazen akked tilawin i yettbeɛziqen, wigad-nni mačči d arraw n leḥram, wigad-nni d abeɛzeq i d-ibeɛzeq, yenna-d basta. Arraw n leḥram i k-yecban, ttruḥun, mi ara d-ibeɛzeq wergaz neɣ mi ara d-tbeɛzeq tmeṭṭut, ttruḥun, ttawin, xeddmen des captures, xeddmen des montages, gzem da, gzem da, coller da, coller da, yerna syin ameslay, ssamen imdanen belli akken i iga umdan-nni, akken i tga tmeṭṭut-nni, ah ya mmi-s n leḥram, wah. Ah, tdawar la roue, ha, tdawar la roue, ha, tdawar, rruḍa-nni tdawar. Acu, ass-agi, yettwabeggen-d belli d kečč ay d mmi-s n leḥram, leqdic-nni i txeddmeḍ d aḥram. Ma yella d agawa, agawa d argaz, leqdic-nni i ixeddem ugawa neɣ ayen iqeddec ugawa, d leqdic n yergazen i t-irennun si tfekka-nsen, i t-irennun si tezmert-nsen, i t-irennun si texriḍt-nsen. Ma yella d arraw n leḥram i k-yecban, lli ma yeswac aɛcur ḥdid. Atan lexdayem-nwen, truḥem ar teqcict, ar tmeṭṭut yesɛan, yeččuren d sser, yesɛan isem, isem-is izwar baba-k akked yemma-k s yiseɣ, ad truḥeḍ ad tt-tessexnunseḍ, ur tesɛiḍ acu d ak-texdem. Tura suter ssmaḥ, neɣ ur tessutreḍ ssmaḥ, ssuma yiwet, keččini d mmi-s n leḥram. Ruḥ xdem-d sridi, ay ɣelḍeɣ, ur faqeɣ ara, ah ya mmi-s, ur tfaqeḍ ara, ulac ansi ara tɛeddiḍ. Suter ssmaḥ, neɣ ur suter ara ssmaḥ, kečč d mmi-s n leḥram, d mmi-s n leḥram. Donc, ssmaḥ-nni ara tebɣuḍ ad tessutreḍ, ad tcebbḥeḍ udem-ik i tikkelt tis 100, xas ḥnunzen yis, ulac anwa k-isemḥen. Ah, wagi, tu risques de la prison fell-as. Wagi, tu risques, mais vraiment, tu risques la prison. Oh, ad d-terreḍ taweṣṣaft, axaṭer tzemreḍ ad d-terreḍ taweṣṣaft, tzemreḍ ad tselkeḍ. Ad yezmer ad tselkeḍ, yezmer ad tɛeddiḍ, parce que axaṭer tikwal, voilà. Yerna nettat ur tesɛiḍ acu ara d-tini, ha? Aql-i ad d-rreɣ udem-is, ur tesɛiḍ acu, d taqcict iqedcen sur une télé, voilà, hein, publique, udem-is, il est public, c'est une personnalité publique, ulac akk ugur, ur tesɛiḍ acu i tezmer ad texdem Anisa, ad d-tini ay agawa terriḍ-d udem-iw di siridi-inek, ur tezmir ara. Yerna, acu ara truḥ Anisa ad tessuter deg la justice fell-i neɣ ala? Nniɣ-d d tucbiḥt, d tamelḥant, tezwar taqbaylit-is, steɛṛfeɣ yis, bravo. Nekk zemreɣ kan ad s-iniɣ ayyuz, ayyuz, aḥuddu, aḥunnu fell-am, ma yella bab igenwan ad yesṭuqqet meqqar di tullas am kemmini, di tilawin am kemmini. Ma yella d ayagi, ma yella d ayagi ad tt-id-tcemteḍ, ad d-terreḍ udem-is, yerna ad as-d-ternuḍ un titre am yecban wagi, wagi tu risques la prison. Tura nekk ad ssutreɣ deg imawlan n teqcict-agi, ah, il faut pas hésiter. Ah, il faut pas hésiter. Ah, ruḥ, teḥwaǧeḍ ara l'avocat. Xaṭer nekkini, l'avocat, ssexdameɣ l'avocat, je le paye pour qu'il gaspille sa salive un petit peu, hein. Acu kečč dagi, taluft yecban tagi, ur teḥwaǧeḍ ara l'avocat. Ruḥ ar poste de police le plus proche, in-asen atan wacu i d-ixdem umdan-agi sur un réseau public, anida yerra-d weltma, yerna-yas-d le titre yecban wagi, tu vas voir. Donc, tura ad ssutreɣ deg-wen, taqcict-agi ur tesɛiḍ acu i texdem n wayen icemten, neɣ tesɛa des faux profils s wacu i treggem, neɣ tesɛa, yella wi treggem, neɣ yella wi tecmet, ulac. Même un malentendu, ulac. Donc, elle a tout mon soutien. Yerna atan cekkreɣ-tt ass-a, ad tt-cekkreɣ azekka, ulac akk ugur. Donc, Anissa Mhenni, ḥemmleɣ-kem aṭas, aṭas, imi i tqeddceḍ ɣef teqbaylit, tḥemmleḍ taqbaylit-im, tbeggneḍ-d belli tḥemmleḍ taqbaylit-im, imi tqeddceḍ deg yiḍ deg uzal fell-as. Yerna anda di ccarika lwaṭaniya lǧazayriya-nni uɣur txeddmeḍ, ilaq ad txedmeḍ. Cwi telliḍ. Cwi telliḍ, cwi llant tullas am kemmini, cwi llant tilawin am kemmini, ay akken yebɣu yili, aqedcet s teqbaylit, ccbaḥa n teqbaylit, s sser n teqbaylit, ad taweḍ tiɣri n teqbaylit. Xas ulamma txedmeḍ-d yiwet tedwilt akkenni, lmawlid, Mulud ya Mulud, Mulud ya Mulud, Mulud. Ccah iga wammas n sin, atimtu ya wammas n sin. Akka i s-yenna docteur winnat, Buɛlam Ǧuhri. Buɛlam Ǧuhri, professeur di, winnat, di Mira, l'université Mira, à Bougie, Bougie Ḍwan. Bougie, la bougie, la lumière. Ini-as Mulud ya, axaṭer xedmeɣ tadwilt-nni, anda akken i s-yenna, win yettkarriṭen, win yettkarriṭen Remṭan, win yettkarriṭen Remṭan d ineslem, win yettkkaten xabeṭ ṣṣbeḥ waɛciya d ineslem, win ak-yinin ddin-agi-nwen, kkes-iyi akkin yettfuḥu, d ineslem. Yuɣal asmi t-yewweḍ wawal, iɣaḍ-it lḥal, yuɣal ixdem tavidyut, professeur, professeur di l'université Mira, di Bougie la lumière. Bgayet iḍwan, Bgayet iḍwan, iḍwan timura, s lɛilm, s lɛilm nnabawi. Ixdem-iyi tavidyut, ad d-yerr ttar, ha? Mulud ya Mulud, Mulud ya Mulud. Ccah iga wammas n sin, ccah iga wammas n sin. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Mulud. Joyeux, ccah iga wammas n sin, ccah iga wammas n sin. Mulud ya Mulud, Mulud ya Mulud. Eh, ça vient d'un, ben oui, quand ça vient d'un professeur d'université, hein, les universités, sseɣray akk di tesdawiyin akk n Lezzayer. Ufiɣ ula d later-ines iruḥ ar Abidjan, iruḥ ar Djibouti, yesɣar akk dinna, déplacement secret. Eh, nessuli-d ddeɛwa-nni iɛeddan akken i ssneɣ yiwen l'informaticien akken, tella yiwet l'application di Facebook, d netta kan i tt-yessnen, yugi ad tt-id-imel amek i ixeddem. Ad d-isali akk ddin Ṛebbi-k. Eh, nufa Buɛlam Ǧuhri yettruḥu ar Lmali, iruḥ ar Niger, mais vrai, des réunions secrètes, di Lmuradiya. Leɛǧeb. Donc, yerra-yi-d tiririt, yenna-k Mulud ya Mulud, ccah ad iwet, ad immet ugaw ammas-nsen. Donc, lexdayem yecban tigad-agi, i t-ixeddmen siwa arraw n leḥram. Tu ne peux pas te justifier. Meḥciyet lek. Agawa ur ixeddem ara akkagi. Agawa ireffu, yettbeɛziq, iqqar-d, axaṭer iqqar-d, axaṭer kečč ay aɣyul, a mmi-s n leḥram, ur teẓriḍ ara acu yellan, ur teẓriḍ ara, imi d yemma-k i yelsan lḥiǧab akked weltma-k i yelsan, akked yessetma-k i yelsan lḥiǧab, u agawa ur as-tezmireḍ ara, di tmucuha n Muḥemmed n Leqran, donc truḥeḍ tekkiḍ-d ansa akken ur teẓriḍ ara acu yellan, ur teẓriḍ ara acu yeḍran. Yerna nekk nwiɣ siwa Saɛid Buziri akked Lḥaǧ Rezqi i d-ttwabdaren d yismawen-nsen, ssusumen. Ziɣ llan yimdanen nniḍen, ẓran, ttwabdart-d tmucuha fell-asen, kkaten ṭṭbel ma mendayr fell-asen, ẓran akk ddunit akk teẓra akk d nitni f ayagi yettwabder wawal, am wakken i t-ẓran nitni s timmad-nsen. Acu ur wwin, ur nḥerwan ara, l'indifférence totale, au contraire, avec des faux profils, hein, ad smendagen isufa, ad smendagen isufa, yenna-d, tenna-d, wadi, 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 tiwɛirin, tiselleqbatin di les commentaires. Acu, akkagi ad iɛeddi lweqt, aseggas neɣ sin neɣ tlata iseggasen, ad ndekwin, acu, tukiḍ-d. Eh ben, tu sais quoi, ma tukiḍ-d, yella yiwen umkan qqaren-as poste de police. Ah, bu mačči poste de police i yura dinna, ad tafeḍ dinna police municipale. Bu mačči municipale, ad tafeḍ dinna commissariat. Ah, soni, ad am-d-inin di l'interphone, vous êtes qui ? Ah, pourquoi ? Pour quel, à quel sujet ? Ini-asen, je viens pour déposer plainte contre un harceleur. Dɣa, tu seras super bien accueilli, comme dans un bureau, me proposer un thé, un café, une tisane, avant d'entamer, hein, le dialogue, la conversation, la plainte. Yerna ad am-d-inin akk les droits-inem, ad am-d-inin akk acu, une fois que tu as déposé plainte, hein, dis-toi que, ah, il se peut que les forces du mal, hein, se déclenchent aussi sur toi. Attention, hein. Alors, ad uɣaleɣ arma d awal-nni n tazwara. Apparemment, j'ai un modérateur qui harcèle des femmes di le privé, neɣ ur ẓriɣ ara. Donc, la concernée, neɣ le concerné, ad ssutreɣ deg-s ad d-yali, ad d-ibbeɛzeq, ad d-ismir aḍellaɛ-ines. Anwa-t lmodérateur-agi, ar s agawa, meqqar akkagi, ad as-nekkes iceṭṭiḍen, ad nɛeddi, ad as-nekkes ɛeryan, dagi gar les 250 personnes. Acu, ça ne veut pas dire, hein, d nekkini ad am-d-yawin izerfan-inem, neɣ d nekk ad ak-d-yawin izerfan-inek. Tga ara d-tesmireḍ aḍellaɛ-nni-inek, flan akked flan tigi, flan akked flan tigi, sin akin ad k-yuri Rebbi belli d agawa, akka ar taggara, d netta akka ad ak-d-yawin izerfan-inek, dagi di TikTok. Tu sais quoi ? Tu te trompes sur toute la ligne qqaren. Netta-nni, am akka k-t-id-nniɣ, neɣ am akka m-t-id-nniɣ, ma yella vraiment tu te sens harcelé, c'est grave. Donc, le poste de police, il est à moins d'un kilomètre de chez toi. Fais vite. Moi, je t'encourage à y aller de suite. Tura, d umatu, ruḥ. Ma yella d ayen akken yellan deg-k, neɣ d ayen akken yellan deg-m, ara tebɣum ad tesbibbem i wiyaḍ, winna qqim deg umkan-ik, qqim deg umkan-im. Ula poste de police ɣur-k anda tettruḥuḍ, axaṭer ad subali, subali, akid, d aḍumma akid ḍummen sinna. D aḍumma akid ḍum tinna la journée, ad tafeḍ dinna ɣer tazwara, uqbel akka win ar lbiru, ad tḍemɛeḍ ad taliḍ ɣer lbiru, ala, bla Rebbi, ar d abali, ara akid, tusa kem-id-wten sinna. Ma yella d tawacult, ma yella d taqcict umi d-xedmen akkagi, ma yella truḥeḍ ɣer poste de police d umatu, akka win dans un bureau, ils vont entamer l'enquête, ils vont entamer, ils vont déclencher les, yerna dɣa ma yella avec un avocat ara truḥeḍ, ah ya ddin Ṛṛeb, axaṭer, tu sais quoi, il faut pas, il faut, wigad akk i yesɛan les avocats, je vous conseille, il faut économiser votre salive. Ilaq ad tgem cwiṭ n wazal i yinetman-nwen. Tettxelliṣeḍ un avocat, c'est à lui de dépenser sa salive, de gaspiller sa salive. Il est payé pour. Zewri-t zdat-k. Siwel-as, in-as ruḥ. In-as aha nessawel-iyi-d si poste de police-agi n lḥuma. Iyya, iyya, ruḥ ad truḥeḍ keččini. Et c'est bon. Ma yella d wigad umi xeddmen akkagi, ma truḥeḍ akka, truḥeḍ tdipuziḍ plainte i wayagi ɣef wayagi, win akkenni i d-ixedmen ayagi, ma yehwa-yas ad iruḥ avec un juge, accompagné d'un juge et d'un procureur de la République, bla Rebbi ma iɛedda. Ar ayagi d ticmatin. Donc, moi j'encourage tawacult n Anissa Mhenni d'y aller déposer plainte, ad xedmen un comité, non, je ne sais, familial, d'y aller déposer plainte, amdan-agi icemmet-d yessi-tneɣ, ur tt-tessin, ur tt-yessin, icemmet-itt-id akkagi, c'est quoi ça ? Bla Rebbi, il va chier du verre. Ar ad ten-id-iḍreg d izegzawen. S tmeddit-agi, iṭerreg azegzaw akken ma d as-d-siwlen. Atan ihi, waqil j'ai fait le tour par rapport à sagi i d-yeḍran akk 10 wussan-agi ineggura. Tura ad uɣaleɣ s anida nniḍen, ad uɣaleɣ s ayla-w. Iya, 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 ad texlulseḍ, iya, iya. Anissa, ruḥ di talwit, fkiɣ-am sser d imserser. Ayen tmenneḍ ad tessiwḍeḍ, Anissa, a weltma. Ruḥ di talwit. Tadwilt-agi txeddem isem-is Tamedyazt d wawal. Tzemrem ad truḥem ar YouTube, ad tafem Tamedyazt d wawal. Anissa, présentée par Anissa Mhenni. Ma tebɣam ad teslem cwiṭ. Tarzeft-nneɣ d asefru, llufan ad t-issedhu, amuḍin ad yeḥlu, yes ul ad yesgunfu, lxaṭer ad yesteɛfu, lewhi ad yesɛu, nessaram ad yelhu, a wen-yehwu, ad yiẓid am uɣeddu n leḥlu. I kunemti, kunwi i ɣ-d-yettwalin, anida ma tellam, atan di lxaṭer-nwen, ad awen-t-nehdu s waṭas n lɛezz d lḥerma. Ara sreḥbeɣ s inebgawen-nneɣ i d-yellan ass-a yid-neɣ, imedyazen-nneɣ, ad iniɣ azul, lɛeslama i Ḥsen Maric, umedyaz-nneɣ yellan aṭas aya di tazwara umecwar n tmedyazt d wawal akk yid-neɣ. Azul Ḥsen, ɛeslama. Azul Anissa, azul i wid i ɣ-d-yettwalin si yal tamnaḍt. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ad iliɣ yid-wen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ḥsen, akken diɣenna ar tama-k ad iniɣ azul lɛeslama i Mass Ben Ṭaleb Brahim, d amnadi deg uḥric n tmedyazt, akken diɣenna ixdem isefra, ixdem, yura aṭas n yedlisen ɣef isefra, ɣef lemtul. Ɛeslama-inek. Kem-iṣeḥḥa Rebbi, ṣṣbeḥ d ameqqran, iqebleɣ lmara. Tanemmirt, tanemmirt, ruḥ-aw di talwit, ǧǧiɣ-awen sser akked liser, Anisa, ama d kemmini, ama d inebgawen, lḥerma-inem, acu ttekleɣ fell-am. Tanemmirt. Ihi, ay atma, ad nuɣal, ruḥ akin, ad k-isebɛed lluh, lluh fell-ik, sakin aqadum n wekluc.